Joto pal rao aini channel no subscribe khe so di, subscribe khe pai si khe bell icon se di, bell icon se si khe bini skang aini video mai so nai, bini skang aini video nai. Hello friends, phaing kaham joto no, aini mung khe Birendra Reang, ang khe motivational speaker, ang khe business trainer ong tong ou. Ang tini sakhnanai chung bekhe chini mindset no develop khe nai, chung bekhe chung chini mindset no upgrade khe ye chung bekhe chini big dream chung set khe nai. Abo ni tui ang tini sakhnanai Warren Buffett bung kmai saphi, if you cannot control your emotional, you cannot control your money hing sa ou. Mang khe chini main khe ma phi chini life wo chung success ong khe chini internal emotion, emotion mane chung bekhe chini bkha bekhe sa, abo no chini emotion no chung control ma khe nai, are khe chung kakhouh mai ya nai. Hing khe nai di, chung bo emotional no bekhe intelligence khe tna nai, abo ni tui ang tini five points ri nai, bo point hisab khe chung samung tang khe chung 100% chung imang ktor nai mai ni buskang wo. To bo five point khe kma phi, poila point khe bo thinking. Chini thinking chung phi nai re chung bekhe tini, tini last ye chung bekhe chung tong, chini uaingsouhmung bekhe ong tong. Bo chini uaingsouhmung, chini thinking chung bo no change ma khe nai, chung bo no bekhe upgrade khe nai, bekhe upgrade khe nai, tini nung sal saisa income khe hing khe bekhe khlai ni se chung bekhe saisnoi saisam bekhe income khe nai, abo khe chung upgrade khe nang nai, abo khe upgrade khe ya si khe chung kakhouh mai ya ni bai ye. To bodei khe chini thinking no upgrade khe nai, chung bo chini uaingsouhmung thinking, uaingsouhmung no chung bekhe upgrade khe tna nai. Romdi nung tini lekha pore tong, lekha pore hing khe tini nung mark kom mai thanng, kma hing khe ta, 50% pho kai ya nini mark. To abo khe kai ya khe kma khe nai nini thinking no taohsa upgrade khe di, bekhe nung 50% thaoh ya marks tui ya ni man bo panda. Hi abo khe upgrade khe nai khe di nung bekhe 99% la nai, abo dei khe upgrade khe tna hing khe automatically chini education pho chung successful mark, great mark bai chung pass khe mai ou. Hi abo dei khe chung chini thinking no upgrade khe nai nang nai. To thinking chung different way, jemon nai di chung nouh hu ntui pho chung thinking no bekhe upgrade khe nai. Chung nai ra di nung ntui zaga nouh tong, abo nouh tongmo no chung phi nai ra di. Abo nouh ska, taohsisa nung rang khusoing ye taohsisa khe tang ba bekhe tang khe brekhe phi tong abo nouh. To bodei khe chung chini upgrade khe nai chini thinking no, chini nouh no, nouh phongthou, kma phongthou, pa zaga pho chung bodei khe chini thinking no abo dei khe upgrade khe nai, abo dei khe chung change khe nai thinking, uaingsouhmung no, arphuh se chini automatically manoi slái nai, abo no se automatically income pho bare thanng nai, income hoite pho hing di. Je pho hing di, chini automatically bare thanng nai, jodi se chini thinking no chung upgrade khe tong hai si khe. Romdi, nung ta nang bre ntui di ma ja nouh tong, abo nouh no nung five star hotel khe tang nai ra di bekhe ma tong. Abo five star hotel dei khe ma room no uchih nung ma ta luxury nouh ni room rao bekhe tong, abo dei khe nouh dei khe tang phi nai ra di. Bekhe tong tho, hi abo dei khe chung bodei khe upgrade khe uaingsouh ni nang nai, are khe chung kakhouh mai ya ba. Number one khe thinking, second point khe kma phi, second point khe feelings, chini feelings brekhe ma tong. To bo feelings ni hoite in terms of education, chung dress paimo, entertainment, bo ni tui ye pa ni point ni hoite khe chung nung uaingsouh nai ra di bekhe ma tong nini feelings. Romdi nini feelings bekhe in entertainment ni tui khe, romdi nung tini jeans kta kaha pai ha, suit jeans. Abo jeans ni dam khe saisa ma ska do. Hing khe nung uchih paiphi ha, buskang sapta wo khe saisini ma paiphi ha. Brekhe ma tong, chini feelings automatically tre tongthao ma tong. Hi bodei khe chung chini feelings no upgrade khe tna nai, tongthao cháthao zaga pho chung pa zaga maipai mai ou. Jodi se bodei khe chung sal photo chini feelings no upgrade khe nai, thinking no pho taha upgrade khe nai, bodei khe pa zaga upgrade khe nai feelings. In terms of education, education tui ye chung phi nang khe feelings brekhe ma tong. In terms of education khe brekhe phi, nung taoh tini 50% mai tongmo zaga wo nung 99% mai khe brekhe ma tong nini feelings. Jodi se nung fail ong thanng khe brekhe ma tong nini feelings. Hi bodei khe chung chini feeling no automatically khe upgrade khe nai. Asuh no chung upgrade khe nai, asuh no chini level of achievement tre bare nai. Abo bai chini bo feelings no tre third point khe kma phi sound. Sound brekhe ma tong. Nini feeling, mane romdi nung tini dress, jeans suit kta pai ha. Abo jeans suit kta brekhe ma tong, nini mane sound brekhe ong tongnai. Wow, ekdom nung chri nchunai, mpho msa nchunai, mamo khe nini kta paimo bai ska, sound alada. Romdi in terms of sound nung taoh music ni hoite rom phi di. Ska, nung saisama sound box khna tong, abo saisama sound box brekhe ong tong, plus nung 20,000, 30,000, 50,000 bodei khe ma jar sound box pai nai ra di, brekhe ma tong phi sound. Hi bodei khe chung chini sound no upgrade khe nai, asuh no chung chini sound upgrade khe nai, asuh no chung success ong mai nai. To bodei khe chini third khe bo chini taste. Taste no pho chung upgrade khe nai. Nung taoh nai di, taoh 99% mark bai tini pass khe ha nini education hoite wo. 99% mark bai test khe khe nini taste brekhe ma tong, nung taste brekhe ma tong. Betha mane unexpressible, abo dei ma jat taste mai nai nung. Mane bini sakhouh mai ma jat taste, abo dei ma jat chini bkha wo phai nai. Hi abo khe chung bo test rao no pho regular upgrade khe nai, bekhe chung moikthung ni hoite pho bekhe test upgrade khe nai ra di. Alada alada test tong ou, nung taoh moikthung sungmo bai, taoh haing haing sungmo pa test alada se hi, abo khe chung test no pho upgrade khe nai. Bodei rao chung pa upgrade khe mai khe automatically chini big dream ong thanng nai. Mamo khe big dream kroi hing khe chung bodei khe upgrade khe chung tongthao cháthao zaga souhmai ya. Mamo khe nini choungmo ktor mai thing khe nini imang ktor no phai nai. Nung taoh, nai di hing test, nini test kaham kaham test khe chong khe no di. Nung taoh normal nouh wo tongmo no slái taoh ekdom big house, jemon luxury house rao tongnai rao bekhe ong tong nini test. Hi bodei khe chung automatically upgrade khe chini imang ktor ong nai nang nai, imang ktor ya khe chini bo taoh nung je upgrade khe nung bekhe visualize khe. Bo visualize khemo nini yak wo kroi nai jodi se nung bo last point khe kma phi, last point khe bo smell, bahai. Last point khe bo smell. Smell in terms of education. Mane, alada se kha do, joto pa zaga wo chini smell pho bahai. Bahai pa alada, kma bekhe alada rom di, nung taoh, tini kutai kta pai di, ha abo kutai kta bahai bekhe, nung taoh abo brand kutai pai phi di, brand ni kutai bekhe tong. Nouh kcham ni bahai hing khe to, nouh kta ni ekdom luxury house di khe ma nouh ni bahai bekhe tong. Pa alada alada se, chung bodei khe ma chini bahai pho upgrade khe nai nang nai smell. Rom di nung perfume ni hoite rom phi di, perfume taoh nung rzaha ma perfume khe bekhe bahai ong tong. Saisa ma perfume khe bekhe bahai ong tong. Hi bodei khe chung chini bahai pho upgrade khe nai. Bo five things no chung regular upgrade khe tong khe automatically chini big dream wo chung kasouhmai nai. First khe poila khe chini thinking, thinking pore khe bo chini feeling, feeling pore khe bo chini sound, sound ni pore khe bo taste, taste ni pore khe bo smell. Mane bahai. Bo mungba no chung upgrade khe tong khe 100% chung successful ongmai nai. Mamo khe bo mungba no upgrade khe khe automatically nini big dream set no ongma khe nai. Bo big dream set khe nai bo video. Jodi sa bo video khna tho hing khe ha si khe nang joto no share khe sa di, kosto khe nang ni nang WhatsApp link wo thanng di. WhatsApp link wo thanng ye nini joto nini achaimo, nini nung sningmo pal rao pa no share khe sa di. Mamo khe bo kauthai brang khnamo bai joto pho chung kha bahcha ye, buskang wo chung haba lanaima bo yong nai bo panda. Joto share khe di, asuh no nang share khe mani asuh no kaham nai. Joto no share khe pai si khe nang nijer pho like ri sra phi di. Mamo khe nang like ri khe ang tre kha bahcha ou, tre khaphang wo phaimai ou, bodei khe tre video kaham kaham sa ye, bodei khe kautma tre nang no kaham kaham share khe ma ba ang bodei khe video snam ang tre kha bahcha ou, khaphang wo phaimai ou, nang jodi se like ri hing khe. Hing khe last tapok sa di joto, aini bo channel no subscribe khe di, kma khe subscribe hing khe automatically nang tre video kta kta, video khnathao khnathao. Abo dei ma video nang notification mai sa nai, nang anytime any zaga tong pho nang bo video kaham kaham, kautma kaham kaham ram khna sao tongbai ou notification mai nai bo ye. Hing khe aini next coming up videos khe bo why goal setting is important, bo tui phai tong next, abo naisao phi di. Mamo khe nang tini subscribe khe automatically nang thing yo notification thanng nai, 100% nang nuhsao nai. To thank you, salka.